Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 29 Disemba chaka cha 2021. Mmene tikutchula kuti 2021 ndiye kuti tangotsala ndi mawa ndi mkuja kuti tithane nazo. Pamene tikukondwera chikondwero cha Christmas, palinso phunziro lina la mphamvu tsiku la lero. Mmene tingakhalire moyo onena kuti Emmanuel is with us. God is with us. Mulungu asanduka munthu. Ncholinga chonena kuti ife tigawane naye umulungu wake. Tikugawana naye motani. Mawu oyamba tsiku la lero achokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 2 ndi meya 3 kulekeza 11. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 2 ndi meya 22 kulekeza 35. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Yohane Woyera. 1 Yohane mutu 2 ndi meya 3 kulekezera 11. Pakutsata malamulo a Mulungu ndi pamene tingatsimikize kuti timadziwa. Munthu akamati ine ndimadziwa Mulungu koma chikhalirecho satsata malamulo ake, angonama ameneyo, ndipo mwa iye mulibe choona. Koma munthu akamasunga mawu a Mulungu, pamenepo chikondi cha Mulungu chafikadi pake penipeni mwa iyeyo, chotitsimikizitsa kuti tili mwa iye. Ndi chimenechi munthu akamati amakhala mwa Mulungu, zochita zake zimalingana ndi zimene Yesu ankachita. Inu okondedwa, sindikukulemberani lamulo latsopano, koma lakale lomwe lija, limene mwakhala nalo kuyambira pachiyambi. Lamulo lakalelo ndi mawu amene mudawamva kale, komabe ndi lamulo latsopano limene ndikukulemberani. Zimene lamuloli likunena zinachitikadi mwa Yesu, ndipo zikuchitikanso mwa inu. Pajatu mdima ulikutha, ndipo kuwala kwenikweni kwayamba kale kuti ngwee. Munthu akamati ali mkuwala, komabe akumadana ndi mnzake, akali mu mdima ameneyo. Koma munthu wokonda mnzake amakhala mkuwala, ndipo mwa iye mulibe chokhumudwitsa. Munthu wodana ndi mnzake ali mu mdima, ndipo akuyenda mu mdima, sadziwa kumene akupita chifukwa mdima wamudetsa m'maso. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 2 ndi meya 22 kulekeza 35. Kenaka idafika nthawi yoti Yosefe ndi Mariya achite mwambo wakuyeretsedwa potsata malamulo a Mose. Tsono mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke mutempire kwa Ambuye. Pajatu m'malamulo a Ambuye munali mawu akuti mwana aliyense wamwamuna woyamba kubadwa apatulidwe kuti akhale mwana wa Ambuye. Adaperekanso nsembe potsata malamulo a Ambuye kuti apereke njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Ku Yerusalemuko kunali munthu wina dzina lake Simeoni. Anali munthu olungama ndi wopa Mulungu. Ankayembekeza nthawi yoti Mulungu adzapulumutsa Aisraeli.
ndipo Mzimu Woyera anali naye. Mzimu Woyerayo adamulolera kuti sadzafa asadaone mpulumutsi amene adalonjeza. Tsiku lina Mzimu Woyera adalamula kuti apite m'nyumba ya Mulungu. Makolo a Yesu adalowamo m'nyumbamo ndi mwanayo kukanchitira mwambo potsata malamulo a Mose. Pamenepo Simeoni adandira mwanayo m'manja mwake nayamba kutamanda Mulungu ndi mawu akuti, Ambuye, tsopano mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere, pakuti mwachitadi zija mudalonjezazi, ndi maso angawa ndachiona chipulumutso chija chimene mudakonza kuti anthu a mitundu yonse achione. Mwapereka kuwala kodzaunikira anthu a mitundu ina, kodzakhala ulemerero wa anthu anu a Israeli. Atate ndi amayi a mwanayo ankangodabwa ndi zimene Simeoni ankanena za mwanayo, kuti mwanayu Mulungu adamuyika kuti Aisraeli ambiri adzagwe, ambirinso adzadzuke chifukwa cha iyeyo. Adzakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu chimene anthu ambiri adzatsutsana nacho, kuti choncho maganizo amene ali m'mitima ya anthu ambiri adzaonekere poyera. Ndipo inunso mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, popitiriza chikondwerero cha Krismasi, lero kutipatsa nkhani ina ya mmene Ambuye Yesu adakaperekedwera mtempere kwa Simeoni, kunyamula m'manja mwawo, ndipo tikumva kuti Simeoniyo adali munthu olungama ndi wopa Mulungu. Beautiful, powerful. Simeoni adali munthu olungama ndi wopa Mulungu. Just combine the two. Kulungama komanso nkumaopa Mulungu. Ambiritu ndife ochimwa komanso sitiopa Mulungu. Simeoni kulungama kokhako it was something, komanso amaopa Mulungu. Ndipo tikuona mkatikati mwa mawuwo kumapeto akunena kuti inunso mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu. Ndifuna tikhazikike pamenepo. Komano tisanafike kumeneko, pali phunziro loyambirira tsiku lathu la lero, kunena kuti Mariya ndi Yosefe adamtenga mwana Yesu kuti akampereke ku tempere potsata malamulo a Mose, potsata chikhalidwe chawo, potsata miyambo yawo. Mariya ndi Yosefe, Mulungu ali pakati pawo, anyamula Mulungu m'manja mwawo, ali ndi mdalitso oposa mdalitso wina uliwonse. Koma sakunyada, sakusiya zimene malamulo amapempha, sakusiya zimene chikhalidwe chawo chimawapempha. Ambiri Mulungu akatidalitsa makono, kataphunzira kwambiri, katili pa ntchito yabwino, katili pa udindo wa ndalama, katili ndi influence, kantasanduka afumu ati a senior group kuli pa udindo tukumudzi, a senior group, katasanduka agurupa, katasanduka nsembe. Timayamba kunyada, timasiya zimene miyambo ya makolo athu imapempha. Inde tikudziwa kuti kulibe kacha imene ili perfect. Kuli zina zimene timenera tisefe, koma kuli zina zimene timenera tizinyamule tizipitirize. Kodi zabwino zimene zili mchikhalidwe chanu ndi ziti zimene mmapanga nawo participate chifukwa chozindikira ubwino wa umodzi? Kapena chifukwa choti tidaphunzira, tidambonena kuti zachimidzi sitingapite kapanga nawo ziliza, mmakhala dambule, kulambula manda ndi zina zotero. Kodi chifukwa choti muli kutawuni simmapita kumudzi? Kuli zina zimene tikuyenera tisiye mzikhalidwe zathu, kandi ife achewa, angoni, asena, ayawo. Komanso kuli zina zimene tikuyenera tizipitiriza malingana ndi nyengo zimene tikudutsa. Zina zikuyenera kuti tilowe nazo mchipembedzo, inculturation. Ndi ziti zabwino zimene tikutenga ndi kulowetsa mchipembedzo. Ndi ziti zabwino za mchikhalidwe chathu zimene tikupitiriza mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Koma monga ndanenera, Mulungu akatidalitsa ambiri timanyada, timanyamwa, timasiya za chikhalidwe chathu, timamba kudana ndi abale athu. Ine sindingapite kumudzi kumene kuja akandilodza, ine sindingadye zimene. Ena mpaka akapita kumudzi kumafunsa dala, mmati chani? Inu mwaphunzira chotani kuti muyiwale chikhalidwe chanu? Mariya ndi Yosefe akutiphunzitsa chimenecho. Chachiwiri, tikuona kuti Simeoni atangolandira mwana Yesu m'manja mwake, adanena pemphero limene Mkhristu wina aliyense asanagone timenera tizinena, Ambuye mundilole mtumiki wanu ndipumule, pakuti ndi maso angawa ndachiona chipulumutso chija mudalonjeza, the nunc dimittis.
Koma tikuona kuti atangolandira mwana Yesu m'manja mwake Simeoni sanafuninso china acherenso. Ananena kuti Ambuye tsopano mundilole ndipite, nditha kufa, nditha kubwerera kwa inu, ndaona chipulumutso chimene ndinali kulakalaka. The point is, tikakumana ndi Ambuye Yesu sitisowanso zambiri. Timakhala kuti we are satisfied. Ambiri tumwina lero kusowa mtendereko ndichifukwa kuti sitinakumane ndi Ambuye Yesu. Ambiri lero kudzikondako ndichifukwa kuti sitinakumane ndi Ambuye Yesu. Ambiri moyo osinjirirawo ndichifukwa kuti sitinakumane ndi Ambuye Yesu. Ambiri moyo wankhwidzi wankharwe ndichifukwa kuti sitinakumane ndi Ambuye Yesu. Ambiri moyo ophangirawo ndichifukwa kuti sitinakumane ndi Ambuye Yesu. Tipempha Ambuye kuti mchaka chatsopano chimene chikubwerachi tikumane naye ndi Ambuye Yesu chifukwa kuti tisasoweso zambiri. Koma ndimafuna kuti tikhazikike tsiku la lero pa mawu a Simeoni. Simeoni akuyimira zambiri m'moyo mwathu. Akuti kumapeto kwa zonse adauza amayi Mariya kuti inunso mayi chisoni chidzabaya mtima wanu. Ndofuna tigwiritse ntchito mawu a Simeoni powayika m'moyo mwathu. Ifenso timakumana ndi a Simeoni m'moyo mwathu. You can imagine. Amayi Mariya ndi Yosefe pamene akampereka mwana Yesu Mulungu pakati pawo. Mwina amayembekeza pokhala munthu monga ino ndi ine. Kuti tsaona zine kuti ndino amayi a Mulungu, ndino abambo a Mulungu, ndino odala. Koma in the end akoza inu tsono mayi mudzasowa mtendere. Chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. A sword will pierce your heart. You can imagine amayi Mariya kumaganizira kuti kodi ukhala mayi wa mpulumutsi ndi chipsinjo chotere. Inu ine timakumana ndi a Simeoni m'moyo mwathu. A Simeoniwa akuyimirira zinthu zimene timakumana nazo mosayembekezera. Amayi Mariya samayembekeza kuti angalandire mawu amene watapita ku tempili. So timakumana ndi zinthu zosiyana-siyana m'moyo mwathu. We should be very, very ready each and every day to meet the Simeons. A Simeon amaoneka m'matenda, amaoneka ngozi, amaoneka m'maluzi, amaoneka mkukhumudwitsidwa. Chikhulupiriro chathu chizitipangitsa kukhala okonzekeratu kukumana ndi a Simeoni m'moyo mwathu. Izitu ndi zinthu zimene zimatichotsa kuuna, zinthu zimene zimabwera without owning, zimatibalamutsa kuti vuambulutsa in our comfort zones. Komano tikumbukire kuti a Simeoni amenewa ndi part of life. Mavuto salephera, Ambuye Yesu adanena kale pa Luka 17:2. Koma ali ndi tsoka amene amabwera nawo mavuto. Nevertheless, ifeyo timapanga bwanji, tingapange bwanji respondi ku mavuto amene tingakumane nawo monga anachitira amayi Mariya. This is the second sorrow we've seen from yesterday of the Blessed Virgin Mary. Dzulo timaona amayi Mariya akulamulidwa mmaloto, of course kudzera mwa Yosefe, kuti athawe ndi mwana Yesu apite ku Egypt. Mulungu wanje othawa anthu, mayi wanje wampulumutsi okhala osowa mtendere. Lero akuwuza kuti inu mayi chisoni chidzabaya mtima wanu. Moyo umatero kodi? Inde nde moyo. So we should be ready to face the Simeons. Timapanga bwanji respondi muzokhoma zimene timakumana nazo tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi. Amayi Mariya akuti ankangosinkha-sinkha kuti mawu amenewa ndotani. Ifenso mavuto amene timakumana nawo amatipangitsa kuti tidzifunse mafunso ochulukirapo. Izi ndi zoona. Angandipange zimene zija zitheka bwanji? Koma ine nditulukamo bwanji? Ine ndipanga bwanji handle this situation? Will I get through this? Nditani? How can I handle this? A Simeoni ubwino wawo ndonena kuti amatithetsa msinkhu sanaso awayi. Amatipangitsa kukula mu uzimu, kukula mchikhulupiriro, kukula mu thupi, kukula mu nzeru, kukula mu mphamvu. Amene tikungokhala moyo wa pachinyezi timanena muja imanenera neocolonialism, kuti ukapolo watsopano umatiuza kuti strengthen the body, weaken the mind. Pamene mavuto amene tikukumana nawo, a Simeoni amene timakumana nawo, tikatenga ndi chikhulupiriro amatiuza kuti yes, weaken the body but strengthen the mind. Tikazitenga bwino ndikuntulira Ambuye titioneka ofoka kuthupi. Koma timakhala kuti mu uzimu, timakhala kuti mu nzeru, timakhala kuti emotionally we are strong, we are better. Talola Simeoni azitipanga purify every time we face them. A Simeoni amenewa amatiphunzitsa kulikhala tsiku lililonse moyo othokoza. Koposaposa amakulitsa chikhulupiriro chathu mwa Mulungu tikazitenga bwino. Ndefunso limene tikufunsa tsiku la lero nonena kuti
Kodi amayi Mariya atakhala apa, mavuto amene anakumana nawo, mungafunse mafunso otani? Nanga mungapemphe kuti akuphunzitseni chani? Potsirizira akuti mwanayu adzakhala chizindikiro choti Aisraeli ambiri adzadzuka, ambiriso adzagwa. Your faith should be a sign of contradiction. Unsembe wanga, usisteri wanu, banja lanu, chikhristu chanu chikhale chizindikiro choti anthu azitsutsana nanu, ena azidzuka, ena azigwa. Ndi mmene umakhalira moyo. Tiyankhule na Ambuye yomweyi, malaliko omwewa, mmene ndikuyankhula pano, ena zakugwirani mtima, ena mwabweka nane kale. It means I'm a sign of contradiction. Koma anthu nonse mukagwirizana nazo zimene ndikukamba nanu, kapena anthu nonse mukadana nazo zimene ndikukamba, I should question my own life. Koma no, my own life should be a sign of contradiction. Tiziti tikapita chechi kuti anthu ena aziti dabwa, mwamuona mmene amavinira mchechi. Kodi amene mutu wake umayenda bwino? Ena komatu ine ndifuna ndizivina ngati auja amazikhuthula pamaso pa Mulungu. You are a sign of contradiction. Mukapereka chopereka chanu, mtulo wanu uja wandi, masika anu aja andi, chopereka chanu chija chandi. It should stir a contradiction in people's life. Ena anene kuti awati amapereka mwamatama kuti taonere. Ena atamande Mulungu kuti uyu amapereka modzikhuthula. It means you are doing well. Muziti mukamayimba kwaya, anthu azidabwa nanu kuti uyu mmene amayimbira kwaya, chilipo chimene amabisa, chilipo chimene amafuna kukwaya. Yet ena zineti koma nyamata uja mmene amayimbira tena, Mulungu azimudalitsa. You are a sign of contradiction. Kwa master uja, azuze kumeneko. Muziti mukayimotsogola anthu azineti, koma nyamata uyu amachitotengera kandodo. Pamene ena akunene ni zina ndo amatama amene. You are a sign of contradiction. That should be our faith. That should be our life. Tapempha Ambuye lero kuti Asimeoni amene timakumana nawo akulitse chikhulupiriro chathu, adzale maziko atsopano, atipatse mtima ophatana ndi Mulungu. Kodi mudakumana nawo Asimeoni anu? Mukakumana nawo matani? Kodi mmabwerera mbuyo kapena mmabwezera Ambuye kuti akuonjezereni mphamvu? Tapempha Ambuye lero atithandize kumtsatira Ambuye ndi mtima wonse, pomamuyamika, komanso ngakhale pamene tilowe m'matope tizizindikira kuti matope omwewo titatenga bwino atha kutipangitsa kuti tikhwime mchikhulupiriro chathu. Limenelo likhale pemphero lathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Hallelujah, hallelujah,